Үтүө киэһэ. Үтүө күүлэбиттэн аҥарабын. Табыларынан эфирдаан көрүөхпүт. Билигин буоллаҕына биһиги сибээспит олох быстар мөлтөх буолан сылдьар. Туохпут Wi-Fi-быт даҕаны, МТС сибээспит даҕаны боростуой. Онон быстан хааллаҕына оттон онон бүтүөҕүм. Быстыаҕар диэри дискуйдаан көрөбүт диэбит курдук һэ. Бу буоллаҕына Туйаара Жиркова диэн хаҥарабын, Уус Алдан Бэйдиҥэтиттэн. Бу билигин Күүлэбэр олоробун, ото сайын буолан дии. Сайылыкпар тахсан олоробун. Уонна оттон маннык пятница аайы эфиргэ тахсар үгэстээхпин. Ыалдьыттардаах, ыалдьыта суох тахсааччыбын. Уонна оттон уратым диэн буолуо да, улаханнык бэлэмнэммэккэ, өйбөр-санаабар туох көтөн түспүтүнэн, кумааҕыта былаана суох буолуон сөп. Оннук оттон кэпсиир-ипсиир идэлээхпин. Бу маннык дьарыгырбытым оттон хас хас сыл буолла, 4 сыл буоллаҕа буолуо. Уонна оттон бу прямой эфир диэн бу интернет-предпринимательга саамай оттон биир көдьүүстээх, туһалаах инструмена диэххэ сөп. Тоҕо дьиэтэр буоллаҕына прямой эфиргэ эн хайдах даҕаны монтажтаабаккын, Алҕас да саҥаран кэбистэххинэ, хотторбоккун, хотторор кыаҕын суох. Уонна прямой эфиргэ холобура манна ыйытыылар киириэхтэрин сөп. Ол аата буллаҕына көрөөччүлэрбин кытта, подписчиктарбын кытта кэпсэтиэхпин сөп, диалог буолар буоллаҕа дии. Аһа, уонна буллаҕына прямой эфиргэ оттон киһи туох диэххэ билим дьиҥнээхтии хайдах баарынан көстөр һэп. Онон буллаҕын бу дьону кытта алтыһыыга нууччалыыта коммуникация диэн ону ону дьону кытта алтыһыыга үчүгэй инструмент һэп. Онон буллаҕын прямой эфиргэ хорсун киһи тахсар дии саныыбын уонна бэйэтигэр эрэллээх уверенный киһи таххар дии саныыбын. Һэп. Онон оттон Оннукпун диэххэ чэ уопсайынан һэп уонна били харса суох харса суох уопсайынан харса суох буолуу ситиһии биир саамай оттон туоҕа диэбит курдук Харса суох буоллахха тэһиитиһиилээх буолар былаан дии. Харса суох, харса хабыра суох боруобалаан, харса хабыра суох тахсан иһэн, дьон туоҕа дьон туох диэҕэй игин диэнтэн туттуммакка да биһи холобура биир биирдэ бэриллибит олохпутун дьон туох диэҕэй диэн тылтан ити үс тыл хаайыылааҕа буоламмыт баҕа санаабытын да олоххо киллэрбэппит дии уонна оттон биһиэхэ маннык баар баар хаһан эмит гыныахпыт баҕар хаһан эмит оҥоруохпут чэ үчүгэй буолуо хаһан эрэ хаһан эрэ үчүгэй буолуо бүгүн эрэ буолбатах диэбит курдук дии онон бу интернет предпринимательствоҕа да ылсыбытым харса суох дии уонна харса суох үлэбиттэн да уурайбытым эмиэ дьон соһуйар соһуйарын ааһан сэмэлиир бу хайдах буолбут киһиний түөрт оҕолоох эрээри үлэтэ-хамнаһа суох хайдах таххан баран хаалбатый диэн да тэрилтэбиттэн ситиһиилээхтик үлэлиир дьон диэн. Онтон оннук олбу маннык олорбутум 4 сыл буолла, сотору 5 сылбын туолуоҕум. Уонна бу биһиги Академия успех вместе ыытар политикатын, миссиятын, оттон саха эригэр хөрүннүүр тарҕатааччы буола сылдьабын һэп. Бу биһиги буоллаҕына Академия успех вместе нууччалыы эттэххэ продвигаем ЗОЖ, ол аата буоллаҕына киһи олоҕун били көннөрүүгэ үлэлэһэр туохха доруобуйа да өттүнэн, бу өй-санаа да өттүнэн киһи олоҕун уларытыгар уларытарыгар сүрдээх үчүгэй инструмент. Ону бу хахай эрэ билиэн наһаа баҕарабын, элбэх киһи билиэн баҕарабын, дьоннор билиэхтэрин, истиэхтэрин, көрүөхтэрин уонна туһананнар олохторун чэпчэтиэхтэрин, уларытыахтарын баҕарабын. Ол иһин бу маннык дьэ бэйэбиттэн нууччалыы эттэххэ исходящий поток диэн оҥоробун иһэ. Онтон бу маннык кэпсээбитим, кэҕэ курдук кэпсээбитим ыраатта, наар биири эрэ кэпсиир диэххэ, торо постоянно истэр дьоннор, онтон мин эрэнэбин, хаҥа дьоннор эмиэ истиэхтэрэ диэммин һэ. Түөрт оҕолоохпун, уруккута педагогпун уонна бу билигин дьиэбэр уоппар олорон эрэммин интернет нөҥүө үлэлиир амбассадор Академии успех вместе буолан олоробун. Сөп. Бүгүн буоллаҕына прямой эфирбын сылдьан эрэ толкуйдуубун бээ ол быһыыга бүгүн бээтинсэ тугу кэпсиэхпиний, тугу хайыахпыный диэн да бу билигин холобура самаан сайын саамай оттон сатыылаан саха эрэ барыта бу 8-9 ый бытархан тымныы кэнниттэн дьэ күөххэ үктэнэн айгыр силик айылҕабыт саамай оттон муҥутаан ситэн-хотон кэрэтийэн турар кэмэ. Инньэ гынан билигин саха саамай үрдүк долгуҥҥа сылдьар. Үөрүү долгунугар дьиэ ыһыах ыһыллар, алгыс түһэр, айылҕалыын алтыһар үтүө кэрэ кэммит. Окко киирэ иликпит, күүстээх үлэҕэ киирэ иликпит дии, пока сынньалаҥ курдук. Онон буоллаҕына бу билигин Саамай били ис турук үрдээн сылдьар кэмигэр Дугдуруй да оҕус диэн хоруйан ааттаатым. Ити туохпун прямой эфирбын тоҕо дьиэтэр буоллаҕына оттон бэйэм бэйэбэр эмиэ туох курдук бэйэм бэйэбэр этинэр курдукпун. Э? Бэйэм бэйэбин итинник настройкалыыбын диэххэ да туох диэн Ылсыбыт дьыалаҕын тиһэҕэр тиэрт диэн. Ылсыбыт дьыалаҕын тиһэҕэр тиэрт диэн. Аһаа, дьэ тоҕо инник холобура тиһэҕэр оттон тиһин биир тиэрдиэхтээхпин гынан баран оттон бу үлэбитигэр-хамнаспытыгар бу санкциянан араас мэһэйдэр бааллар. Араас мэһэйдэр бааллар. Ол иһин Холобура, бэккэ тигинэччи үлэлии олороммут, дьэ табыллан иһэммит да, иннин-кэннин дьэ билэн, чуолкайдаан, дьэ үчүгэй дохуокка тахсан, үлэлээн, хамсаан истэхпитинэ, бу аан дойдуга буолбут балаһыанньа биһиэхэ улахан харгыстары үөскэттэ. Онон Академия успех вместе президенэ бэйэтэ оттон инникини өтө көрөр уонна ырыҥалаан, ырытан, уоссанан кини туох нууччалыы эттэххэ аналитик, күүстээх аналитик, ол иһин буоллаҕына санкцията суох үлэлиир гына, аан дойдуну бүтүннүү хабан үлэлиир гына Success Together диэн саҥа проект бу үлэлэтэн эрэр. Бу улаана проект биһиги российскай Урут Америка компаниятын кытта дуогабардаһан үлэлии сылдьар буоллаҕына, билигин буоллаҕына российскай компанияны кытта дуогабардаһан үлэлээн, үлэлээн-хамсаан, оттон үлэтэ уже номнуо саҕаламмыта уонна билигин туох этабыгар сылдьабыт интернет-маҕаһыыммыт программирование диэн этабыгар сылдьабыт. Ол буоллаҕына биһиги холобура хамнастанар суолбутун бу маҕаһыыҥҥа маҕаһыынтан продукцияларбытын атыылаһар туохтарын функциятын функционалын ону оҥоро сылдьаллар иһэ хаччы кэлэр барар суолун ону оҥоро сылдьаллар онуттан манна диэн эттэхпинэ холобура биһи оттон ол билбэт көрбөт дьоннор дии ити ити чааһыгар холобура техническэй боппуруостарыгар оттон биһи билбэт буолуохтар иһиттэхпитинэ бүгүн буолуох курдук хассын буолуох курдук өйүүн буолуох курдук холобура Онотон буолан испэт буолан испэт эбит, өкүрдээх уустук дьыала быһыылаах уонна били өссө биһи холобур Россия эрэ иһигэр үлэлиир компания эбиппит буолартан былыр үйэ үлэлээбит буола эбиппит да интернет маҕаһыыммыт былыр үйэ хамсаабыт буолуо эбит атыы барбыт буолуо эбит ону буоллаҕына биһиэнэ аан дойдуга үлэлиир 200 аан дойдуга 200 араас дойдуга тиийэ үлэлиэхтээх. Ээ, инньэ гынан били доллар солкуобай буолара, сибии диэн ол холобура баалбыт тенге буолара, арааһынай били мультивалютнай диэн проект биһиэнэ. Инньэ гынан ити өттүгэр кэлэн билигин балачча ииччэх-бааччах дьыала эбит, инньэ гынан кэтэһиилээх буолла эһэ. Ону били американскай компанияҕа дьэ наһаа үчүгэйдик дохуокка хамнаска тахсан киһи били үчүгэйгэ түргэнник үөрэнэр диэбит курдук хайаан хаалар эбит. Холобура, олох дохуот били туох курдук киирэ турдаҕа дии. Дэлэйдик, холойдук ото киирэ турдаҕа дии. Билигин буоллаҕына онтугуйан быстан хаалла. Быстан хаалла уонна били тугун дохуотун намтаан хаалла да кризискэ түһэн хааллым. Холобура мин биир бэйэм финансовый кризискэ мин бэйэм Аһа. Ону буоллаҕына киһи биллэн турар били энергия диэн дии хаччык энергия диэн онон буоллаҕына киһи энергията маннык аа үрдүк баайы туохха сылдьаҥҥын эмискэ маннык түһэн хаалаҕын. Бу түспүт кэмҥэр дьэ туох араас санаалар киирэллэр эбит. Хэп онно дьэ киһи бэйэтин кыайыахтаах диэн диэнин холобур мин билигин ааһа сылдьабын. Дэлэйдик холойдук холобура туттан-хаптан уруккубунааҕар оттон наһаа ол миллионер буолан байдым-тайдым ыһыахтанным диэбэппин гынан баран олох били уруккубунааҕар олох атын таһымҥа финансовый таһымҥа олордоҕум дии. Онтон буллаҕына бу билигин намтаан хаалла онтугайым холобура миэхэ ыарыылаахтык киирдэ. Мгм, ону оттон аһаҕастык этэбин уонна хайдах баарынан диэммин ити куруутун хайыбын дии. Аһа, аны ыарыылаах оҕустук ылынным уонна бу маннык кэми оттон эмиэ ааһыахтаах эбиппин диэммин бу билигин бэйэм бэйэбин бэйэм настройкаланаммын олох дугдуруй да оҕус бу проекка эн иһин биир мин иһин биир ситиһиилээх буолуоҕум диэммин бэйэбин тарда сылдьабын. Өрө тарда сылдьабын. Тоҕо диэтэр буоллаҕына туох диэххэ Андрей Артурович биһиги президеммит син биир эппитин оҥоруоҕа. Бу биһиги холобура кини бэйэтин партнердарын хамнаска таһаарар гына син биир үүт хайаҕас, быыс хайаҕас булан бу интернет маҕаһыыммыт үлэлиэҕэ диэммин олох бүк эрэллээхпин уонна онуоха диэри ити онуоха диэри дьэ мин холобура бу хамаандабын тутан, саҥа дьону регистрациялаан, ыҥыраан дии бу биһи компаниябыт үлэтин билиһиннэрэн, төттөрүтүн били күүстээхтик үлэлиэхтээхпин диэн һэп. Ону били маннык аллараа түһээн хаалбыккын уонна ол били оҥоруохтааҕын улахан баҕайы курдук көстөр арай. Онно били киһи туохтуур Туох эрэ маннык кыайыам суоҕа дуу игин диэн маннык хаарбахтыыр санаалар киирэллэр. Ону били киһи санаа кулута диэн дии наар били сатаммат өттүн били бедное мышлениебыт дьэ уһуктан кэллэ итиннэ холобур аллараа түһэн хаалбыппар да бедное мышление уһуктан кэлэр били урукку туоҕун мэйиин уһуктан кэлэр уонна дьэ барытын наар төттөрүтүн толкуйдуур. Төттөрүтүн, хатамматын, табыллыбатын толкуйдуур. Дьэ ол бадараантан хостонон тахсар үлэтэ билигин бара турар ээ. Онно буллаҕына миэхэ ээ бу маннык түгэҥҥэ эн наставнигын наһаа көмө буолар. Холобура биһи наставниктарбыт системаҕа били баар наставниктар Чичуола Николай Турышев, да, Андрей Артурович бэйэтэ бу биһи холобура системаҕа баарбыт наһаа үчүгэй диэммин этэ сатыыбын ити аата. Бэйэҥ бэйэҕэр эрэ буоллаҕына иһэ олох киһи боруоста сытынан кэбиһиэх курдук буолар. Онтон наставниктаргын, били тулалыыр дьоҥҥун, окружениеҕын, ол академияҕа баар дьоҥҥун кытта алтыстаххына, алтыстаххына тугун энергиян дьэ маннык өрө таххан иһэр. Ол иһин биһиэхэ бу бэлэм бу маннык система баара наһаа үчүгэй. Бу маннык кэмнэргэ киһи ону сыаналыыр буолар эбит. Холобура да, биһи бу академиябыт буор босхо бэриллэр, ол иһин хайда эрэ били босхону оттон босхо курдук сыһыаннаһыы баар буоллаҕа дии биһи маннык мэйиибитигэр. Ону маннык кэмҥэ били дьэ өйдүүбүн. Бу хайдахтаах курдук сыаналаах, сыаннастаах, үрдүк өйдөбүллээх, киһиэхэ көмөлөһөр системаны бу Андрей Артурович айбыт эбит диэн. Хэп, тоҕо дьиэтэр була биһи күн аайы холобура чаттарга ити күн аайы онлайн көрсүһүүлэргэ наставникпытын кытта холобура бииргэ сылдьабыт буоллаҕа дии онлайн да буоллар. Уонна били өйгүнэн-санааҕынан олох онно онно, онно, онно диэн да. Бу холобура мин дэриэбинэҕэ олоробун уонна булаанатын биллэн турар окружение боростуой буоллаҕа дии били эйигин манна олох таҥнары тардар окружение, онно буллаҕына бу системам баар олох били луч света в темном царстве диэбит курдук тардан иһэр, тардан иһэр, тардан иһэр. Наһаа үчүгэй. Ол иһин буллаҕына бу система көмөтө олох үрдээх улахан. Буолаара буолан биһиэнэ барыта буор босхо биһи онно бэйэбит били быыбар оҥороммут да бу бу дьики барабын дуу бу дьики барабын дуу ону я быыбардыырбыт бу мэйиибит холбукабыт үлэтэ буоллаҕа дии ол иһин били таҥнары барбакка өрө барар суолу таларбыт чуолкай буоллаҕа дии Тоҕо мин оннук талабыный диэһэп, тоҕо диэтэр буоллаҕына, бэккэ диэн билэбин һэп реалии жизни. Кэнним уһаан, били инним кылгаан диэбит курдук билигин холобура возрастка кэллэҕим дии, хасын туох буоларын билбэккин. Ону били сорох дьоннор иһинниир аньыы даҕаны бу кыыс ону-маны хаҥаран иһин дииллэр. Кырдьык оттон оннук буоллаҕа дии. Бу биэһиним буолар сотору да, сотору биэһиним буолар, пенсияҕа таххар сааһым кэллэ. Дьонум бэйэм дьонум оттон биэһиннэригэр алтыаннарыгар суох буолбуттара инньэ гынан былаана холобура киһи оннук били толкуйдуур буолаҕа дьэ. Уонна бу маннык миэхэ кыах, академия биэрэр кыаҕа Маннык кыаҕа ким биэрэрий диэбит курдук. Маннык шансы ким биэрэрий? Хайа тэрилтэ биэрэрий? Хайа ханнык атын проект баарый? Холобура, долларовай миллионер эйигин күн аайы буор босхо үөрэтэрэ, такайара, сирдиирэ, сиэтэрэ, ыйара-кэрдэрэ, көрдөрөрө, эйиэхэ бу үлэлиир инструмент биэрэрэ, эйиэхэ бу доруобуйа тупсарын туһугар кыһаллара ханна баарый диэн. Бачча холобура элбэх сырабын, бириэмэбин биэрэн бараммын төттөрү түһэр санаа суох. Олох оннук оһуох. Арай маннык хана арай академия таһуох хайдаҕай диэбит курдук да ну хатаммат курдук. Хатаммат курдук, ону оттон мин билигин просто кэтэһиэхпин эрэ наада уонна наставниктарбын кытта бииргэ буолуохпун наада диэн да. Онон бу билигин академия систиэмэтигэр биир улахан хамаанда бу Саха эрэ хамаандата, Саха эрин амбассадордара биһиги буолабыт, элбэхпит уонна биллэн турар бу проект били уһаан-кэҥээн маркетинга билигин пока үлэлии илик буолан туох баар туорааһыннар бааллар. Тохтооһуннар бааллар, туорааһыннар бааллар, кэтээн-манаан баран олоруу баар да, эбэтэр буоллаҕына били били эрэллэрин сүтэрбит дьоннор бааллар бу проектарга, проекка. Ону буллаҕына оттон кинилэри туох да диэбэппин, гынан баран итинник тохтоон хаалбаттара буоллар диэммин наһаа испэр баҕарабын. Бачча хаарыантан маппакка салгыы барсан, салгыы үлэлээн-хамсаан, доруобуйаларын көннөрөн, олохторун тупсаран, улахан дохуокка тахсыахтарын холобура баҕарабын. Уонна оттон ол күүспүнэн хайдах даҕаны соһор кыаҕым суох. Ол иһин буоллаҕына оттон киһи бэйэтин быһаарыныыта буоллаҕа дии. Киһи бэйэтин быһаарыныыта, бэйэтин олоҕо, бэйэтин били хамсааһыннара диэбит курдук онон просто мин баҕарабын эрэ хаалсыбакка барсан иһэллэригэр диэн оннук баҕарабын уонна оттон бэйэм холобурбунан көрдөрө сатыыбын, онуттан бэйэлэрэ билиэхтэрэ буоллаҕа дии. Оннук. Уонна бу маннык холобура биһи систиэмэбит курдук дьоҥҥо туһалаах, дьоҥҥо үтүөнү тарҕатар, буор босхо үтүөнү тарҕатар систиэмэттэн баҕар баара буола билбэтим оттон ону үөрэтэн билэн билбит-көрбүт суох гынан баран тоҕо эрэ били пирамидалар иҥин эрэ курдуктар диye туора матрицалар или обычный сетевой иҥин диэбит да обычный сетевойга холобура киһи бу академияҕа курдук кыайан. Улахан дохуокка, холобур, улахан дохуокка уонна маннык били күүстээхтик киһи сайдыбат обычный сетевойга. Биһиэнэ буоллаҕына обычный сетевой буоллах буоллаҕа дии. Ол иһин хайаатар даҕаны да истэр дьоннор истибит буоллаххытына кэнники даҕаны баҕар истиэххит чэ академияҕытын олох быраҕымаан диэхпин баҕарабын олох дугдуруй да оҕус диэн. Дугдуруй да оҕус диэн принцибинэн туһанан Онон ити өйдөбүлүнэ батыһан хайаатар даҕаны до конца, до победного конца били хайа үрдүгэр тахсыахпыт хамаанданан диэммин эрэнэбин, наһаа эрэнэбин. Тохомойуох иһин дьон наһаа уларыйан хаалар эбит. Мин онтон холобура соһуйабын. Соһуйан-соһуйан дьиҥэр үөрэниэх да кэмим кэллэ эһэм. Ки дьоннор уларыйалларыттан, сирэй көрбөхтөрүттэн, эппит тылларыгар турбаттарыттан иһин киһи элбэҕи көрсөр оннугу эһэм. Уонна оттон сатаан олох үөрэммэппин. Сырыы аайы стресс диэбит курдук. Сырыы аайы стресстаныах курдукпун аһаа. Оттон дьэ тириим дьэ халыҥыыр инниттэн ким хайдаҕа дьэ бу маннык кэмҥэ оттон көстөн кэлэр буоллаҕа дии. Оннук уонна оттон туох даҕаны туга суох үлэбин-хамнаспын син биир салгыы оҥоробун. Оҥоробун, үлэлиибин. Билигин холобура уоппуска кэмэ дии, уоппуска кэмигэр киһи э, бу үлэ үлэбит мэһэйдиир араас диэннэр э, тохту дьэ уоппускаҕа бардахпытына үлэлиэхпит, хамсыахпыт, академияны истиэм, көрүөм диэн дьэ элбэх киһинник диэн этинээччи. Билигин уоппуска буолла, уонна үлэ-хамнас академия өттүгэр оттон бара турар ини диэммин олох күүстээхтик эрэнэбин. Вот итинник уоппускабыт кылгас. Биһи улаана академиябытыгар балачча үлэлэстэххинэ, балачча болҕомтоҕун уурдаххына, бириэмэҕин бараатаххына, энергияҕын биэрдэххинэ, биирдэ били иннин-кэннин билэн дьэ туох үлэн өрө тахсар. Били сразу маннык Бу академияҕа киирдим, ол регистрацияланным, маҕаһыыҥҥа киирдим, сакаас оҥордум, дьэ олох били хаччым, олох били дохуотум үллэн-баллан киирэн барыа иһин диэн буолбатах. Манна дьиҥнээхтик үлэлиэххэ наада, хараҕын холбоон биэриэххин наада. Куйаар сокуон оннук, айылҕа сокуон оннук, эйиэхэ босхо туох даҕаны тиийэн кэлбэт. Төһө даҕаны холобура биһиэхэ манна үөрэҕэ босхо, инструмена босхо буолбутун иннигэр эн бэйэҕиттэн син биир биэриэхтээххин. Босхону ылаҕын, бэйэҕиттэн уонна эмиэ биэриэхтээххин. Оччоҕуна биирдэ били айылҕа сокуонун курдук эргийэн-эргийэн туох дохуот буолар. Өссө саамай главное киһи маннык туоҕа уларыйар мэйиитэ. Мэйии уларыйара буоллаҕына наһаа бытаан. Ол биир-икки ыйынан буолбат. Наһаа бытааннык киһи уларыйар. Онно туох наада? Усилие наада бэйэҕиттэн бу мантыйгын халайар халайаргар. Ол холобура кыаттарбат тоҕус эбит. Ол иһин буоллаҕына били дьоннор онтон туохтааннар. Син биир били урукку привычкаҕар бара тураҕын, бара тураҕын, бара тураҕын, бара тураҕын, бэйэҕин кыайбаккын, эн тулалыыр дьонун били эн урукку привычкаҕын барытын привычкаҕынан олороллор буоллаҕа дии. Барыта уруккунан буолан иһэр, буолан иһэр онно эн олох били бэйэҕин бэйэҕин кымньыылааҥҥын атын саҥа привычканы киллэрэрин уустуктардаах. Ону кыайбаккалар ити тохтууллар эбит дьоннор. Э? Холобура былааны күн аайы зарядка дии Андрей Артурович биһи президеммит күн аайы зарядканы иирдиир. Күн аайы зарядка. Ол зарядкабыт 5-7 мүнүүтэлээх. Ону холобура киһи эмиэ ылдаҕына олоҕор киллэрэрэ уустук. Э? Били күүстээхтик решение ылынан оҥороҕун буоллаҕа дии. Мин билигин холобура зарядкабын оҥоробун, оҥоробун, отжиманиебын кырата күҥҥэ түөрдэн, түөрдэн штуканы оҥоробун, тоҕо зарядкам кэмигэр. Уубун оттон иһэ сатыыбын, доруһаллаах маҥан килиэби сиэбэппин, олох тохтоһуох булаата иһиибин, ханна барыахпыный? Привычкаларбар итии да уонна оттон минньигэһи холобура урукку курдук наһаа буолан били пакетынан кэмпиэтигин сиэбэппин. Кэмпиэт диэни вообще даҕаны почти сиэбэппин. Уай урут наһаа сиир этим. Оттон саахар буоллаҕына, саахара буолла туохха иһиибин бырпаҕы кытта иһэбин уонна үөгэйдээх кэлиэби кытта, күөччэҕи кытта хайыахпын сөп. Уонна ити чэ биирдэ эмит торт, бырааһынньыктарга печенье, диэн курдуктар кыһын биир холобур саахар баар буоллаҕа дии. Барыанньаҕа баар саахар да. Оттон уруккубунааҕар олох көҕүрээтэҕэ дии биллэн турар. Где-то урут минньигэс сиирим билигин 80 иэн бырыһыан кыччаатаҕа дии. Эһээп, ону итинник киэҥ привычкалар холобура киһи бэйэтин маннык кыайдаҕына, туттуннаҕына биирдэ кыайар буоллаҕа дии. Аны буоллаҕына холобура саахар буоллаҕына туохха ол били туохха эмиэ баар дии, атын продукталарга эмиэ баар дии. Ити макароммутугар баар, риска баар да Рис, саахар. Ээ, рис, макарон уонна бурдук астарда. Бурдук астартан холобура особенно алаадьы игин диэбит бурдуктартан кыайан кыайан туттуммаппын. Только били урукку курдук бурдук ас астыырын аҕыйыыр игин диэн буолаа дии. Оттон биһи академиябыт оннукка үөрэтэр холобура. Аһа. Аптекаҕа сылдьыбат буоларга, натуральнай астарынан аһыырга, элбэхтэ хамсанарга, хаамарга, бу уопсайынан киһи бэйэтин доруобуйатын көрүнэригэр онно академия наһаа үчүгүйдүк көмөлөһөр. Һэм ирдиир күн аайы ирдиир буоллаҕа ол иһин буоллаҕына киһи били Ирдэбил турдаҕына киһи өттүн хамсанан көрөр буоллаҕа бэйэтин туһугар. Онтон ирдэбил суох буоллаҕына суох таах олох аһыы-аһыы диэбит курдук дии оннук буолабыт. Уонна били туох барыта киһи мэйиититтэн бэйэтиттэн тутулуктаах диэн Андрей Артурович биһигини үөрэтэр да как мыслишь, так и действуешь, как действуешь, так и живешь диэн. Уонна буоллаҕына ол холобура биирдэ дьэ биир күн ол ЗОЖ буоллум, хассыҥҥыттан төттөрү урукку хаабар түстүм, оччоҕуна ол бу биир күн ЗОЖтаабытым туох да туһата суох буолар. Барыта били кыра кыра эрээри олох системно оҥоруохха наада. Системно, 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 системно. Оччоҕо биирдэ били накопление буолан дьэ көнөргө бараҕын буоллаҕа дии. Оннук онон буоллаҕына дьэ холобура хас даҕаны аспект хас даҕаны хайысханан киһи бэйэтин маннык халайынар халайыныан наада. Онно холобура э ол иһин буоллаҕына били бэйэҕин кыайарга Хатаан эттим да суохтучу уоссайынан бэллигирээн бэллигирээн хатылаан хатылаан хатаан өлбүттүм дуо төрүттэ буккуйа истим дуо Вот аха Аны в споре рождается истина диэбит курдук һэп аасыкка буллаҕына группабытыгар дьэ маннык сирэй харах иһин анньар дьоннор бааллар ону дьэ ону маны хайаабаккаҕыт эһиги бэйэҕит оккутун маскытын сиэн инди бэйэҕит оккутун маскытын оҥостоҥҥут ону тарҕатын иҥин дииллэр кэбэҕэс баҕайытык һэп оттон тоҕо инниктии олороллоруй бэйэлэрэ оттон эмиэ оҥорон таҥастаан обработкалаан хокуоҥҥа эппиэттиир гына тарҕаттыннар оҥордуннар эбит дии этэргэ кэбэҕэс оҥорорго оттон ыарахан буоллаҕа дии бартон сокуоҥҥа эппиэттиир лицензиялар сертификацияны ааһар бу арааһынай ити сертификаттар бааллар батта халяль, GMP, оннук маннык диэн итилэр ити сертификаты ылаар иин курдук гына дьэ үлэлэстиннэр баһаалыста холобура дии бу биһиги астарбытын холобура хайыыллар дьэ. Хаччыга атыылыы олороҕут, оннук маннык байааргыт тайааргыт. Киһи барыта хаччы туһугар үлэлиир буоллаҕа дии. Батта. Хаччыта суох бу билигин аныгы үйэҕэ киһи олорор да. Холобура тэрилтэҕэ ол буор босхо үлэлии сылдьаллар дуу, хайдах оннук курдук тыллаһаллар дии. Пенсия тахсаары үлэлииллэр батта үлэлиибит дии. Пенсия диэн оттон эмиэ хаччы буоллаҕа дии. Хаччы туһугар пенсия ылар туһугар олохторун холобура олохпутун тэрилтэҕэ барыыбыт дии да как будто биһи барытын босхо оҥорон биэриэхтээхпит курдук хайдах эрэ маннык өйдөбүллээх дьоннор бааллар. Дьэ хаччыга дьон хайыыгыт хаччыга атыылыыгыт индиэ курдук хаччыга буолбакка оттон аспытын үөлбүтүн барытын оттон хаччыга атыылаһа олорбоппотох да таҥаспытын туохпутун ким биһиэхэ тугу босхо оҥорон биэрэр наһаа күлүүлээх. Дьэ ол кэриэтин дьэ ол оту маһа хайаан иһин дииллэр. Аха оту маһаттан оҥоруохха сөп тоҕо булаҕа дьэ. Бэйэҕэр бу бэйэн семьяҕар туттаргар оту маһа оҥоруохха сөп тоҕо булаҕа. Онтон ол бүтүннүү ол аан дойдуну хайыыр аһатар сиэтэр гына биһи хантан оннук хайа туохпутун оҥоруохпутуй. Мин бүгүн бу тарбаҕым дьүккү барыар диэри туох үргээн кэллим. Үөрэ ото үргээн кэллим. Наһаа кытаанах уктаах буолар эбит. Киһи элбэҕи ургээтэҕинэ хайыыр. Манан туохтаан хаалар эбит, дьукку баран хаалар эбит. Бэйэбэр үргээтэҕим дьэ. Бытта. Ол курдук холобура хас биирдии киһи, хас биирдии ыал итинник дьэ ол от-мас үргэнэн, куурдан, хатаран, ону астаан, таҥастаан аһыырбыт эбитэ буоллар былыргы курдук дии син даҕаны этэ. Холобура. Дьэ ол үргээн аҕаллым, онтон ол астааһына таҥастааһына диэн эмиэ туспа дии. Туспа кыһалҕа диэбит курдук. Онно били киһи эрэ бириэмэтэ онно барыта тиийбэтэ холобура да. Балай эмэ бачыыстаах буоллаҕа дии. Аны кэбэҕэс баайдык этэн кэбиһэргэттэн туох ону биһиэхэ бу астарбыт биһиэхэ Андрей Артурович холобура бэлэм айылҕаттан оҥоһуллубут астарыттан тарҕатарбыт иһин биһиэхэ дохуот киирэр буоллаҕа дии. Дьон ол туох тутуһаллар, хабыһаллар. Бу астарбыт наһаа абыраллаахтар. Бу дигидрокверцетин диэн бу тиит мас силиһиттэн оҥоһуллар састаап баар манна. Дигидрокверцетин диэн уонна дьэ ыраахны эбииликтэрдээх. Холобура бу манна бу омега плюс диэҥҥэ жир печени черной акулы баар. Аха. Витамин А, Д, Е диэн буолуо. Баар. Омега-3, омега диэн бары билэбит баттаги туохча. Рыбий жир. Рыбий жир биһиэхэ холобура незаменимые жирные кислоты диэн детсадка дириэскэ күҥҥэ сылдьыбыт дьоннор билэҕит. Баттайыы ол онно холобура оннооҕор тарбыйахтарга ньирэйдэргэ иһэрдэр этибит обязательно. Маны биһи кожабытыгар хоттобут, кожаҕа уонна сиибит. Так, витамин А, Д, Е диэн табалаах. Сквален, витамин А, Д, Е иһигэр Лоһуопча. Сөп. Бу неоинулин олох үчүгэй. Бу манна топинамбур баар, черника баарын өйдүүбүн уонна дигидроглицетин баар, токсифалин да. Бу манна буллаҕына саахардаахтар наһаа сөбүлээтилэр, саахардара наһаа үчүгэйдик түһэр. Даже ити саамай улахан результаппыт 39 саахардаах түөтэкээнэ нуормаҕа түстэ. Неоумерин, кедровитин, бу флагман продукциябыт кедр арыыта уонна дигидроглицетин астаахтаах конфетка бу эмиэ кэллэ. Уонна кедровитин буолаллар. Уонна кардиовитин диэн холобура мин наһаа сөбүлүүбүн да. Кардиовитин буоллаҕына туох сүрэххэ, тымырга так манна састаабын этиим эрэ экстракт плодов ацеролы, витамин С. диэн һэп уонна дигидроглицетин. Показания к применению. Разжижая кровь и укрепляя стенки сосудов, препарат предупреждает тромбообразование тромба, снижает риск развития инсульта. Значит, рекомендуется применять в составе комплексной терапии заболеваний сердца, сосудов, ишемической болезни, гипертонии, атеросклероза, инсульта в период восстановления после перенесенного инфаркта миокарда, при недостатке биофлавоноидов, витамина С во время реабилитации после тяжелых болезней, для укрепления слабого иммунитета с целью профилактики сезонных вирусных инфекционных заболеваний, чтобы повысить умственную физическую работоспособность. Наһаа үчүгэй кардиовитин мин наһаа сөбүлүүбүн олох. Кедровитин наһаа сөбүлүүбүн. Дыковитин, инулин искэ-үөскэ, язвалаахтарга, гастриттаахтарга. Так, манна буоллаҕына били ньээммит туоҕа баар. Ньээм-ньээм хастаахтаах, дигидроглицетиннаах. Гастроэнтерология, гастриты различной этиологии, язвенная болезнь желудка и двенадцатиперстной кишки, хронический холецистит, гепатит, цирроз печени, хронический панкреатит, хронический колит, дисбактериоз кишечника, синдром раздраженного кишечника, геморрой гипертацизм, хроническая надпочечниковая недостаточность. Эмиэ киһиэхэ бардырар наадалаах. Витабрейн мозговые капсулы, гериатрия кырдьаҕастарга, при расстройствах внимания или памяти, нарушениях мыслительной деятельности, чувстве страха, головокружении, шуме в ушах, нарушениях сна, общем недомогании, возникающих вследствие цереброваскулярных нарушений – Дополнительно к базисной терапии при болезни Альцгеймера, нервно-психологическом расстройстве, различной этиологии, проявляющемся нарушением памяти, беспричинным страхом, снижением способности к обучению, нарушением режима сна и бодрствования, нейросенсорных нарушениях, шум в ушах, диабетическая ретинопатия, головокружение, старческая дегенерация желтого пятна. Витабрейн наһаа үчүгэй. Өссө бу сорохторбут антивирус иин диэннэр наһаа үчүгэй продукцияларбыт билигин складка үчүгэй эбэт буолан барытын ыланнар бүтэрдилэр. Өссө кэтэһэбит тахсарын. Уонна ол биһи маҕаһыыммыт үлэлээбэт диэн бараммыт олорбоппут. Ыскалааттан прямой Москваттан хакаастыы олоробут. Онтуйбут наһаа үчүгэйдик оттон Дьокуускайга рекорд түөрт күнүнэн кэлэр уонна курьер дьиэҕитигэр аҕалан биэрэр. Ханна бааргытынан үлэҕитигэр дуу, дьиэҕитигэр дуу аҕалан биэрэр. Биһиэхэ бу тыаларга почтанан кэлэр. Урукку компаниябыт продукцията Хороҕор алта ый иһин буолааччы, түргэтээтэҕинэ балтараа кэлээччи, уонна били санкциянан иһин буолан логистикатыгар уустуктардаах, туох баар паспорбыт, докумеммыт барыта дьон кинилэргэ регистрацияламмытын кэлин биирдэ кэлээр игин диэн да урукку курдук боростуойдук кэлбэт буолан турар американскай кэммит онтон ити бу билигин бу Success Together диэн проекпыт киэнэ сүрдээх үчүгэйдик айаннаан кэлэр. Поеһынан да айаннаатаҕына оннооҕор түргэнник кэлэр чеманара ол компания киэнинээҕэр. Вот. Инньэ гынан оттон билигин ол икки компанияны үлэлии олоробут. Үлэлии олоробут уонна били Просто кэтэһии эрэ кэмэ билигин. Маркетинг плааммыт үлэҕэ киирэрэ, ону кэтэһэбит эрэ. Өссө холобура бу мин ол постоянный үлэм суох буолан уонна пенсия мин суох буолаайбат дии. Ол иһин кыратык ото оҕустарыы баар диэммин оттон этэбин финансовай өттүнэн. Онтон былаана сорох-сорохтор үлэлии-үлэлиилэр параллельно бу холобура академияҕа дьарыктаналлар. Ол иһин булааны кинилэргэ улахан туох Сөп. Уонна туга этиэхпиний дугдуруй да оҕус диэн инник диэн принциптээх үлэбин. Хамнаспын салгыы ыытабын, оттон халааччыта хаалыа, барсааччыта барыстыа, куотан ааһааччыта куотан ааһыа, барыта хас биирдии киһи бэйэтиттэн тутулуктаах. Ким хайдах скоростаах үлэлиирэ, ким төһө кыһаллан үлэлиирэ, барыта бэйэтиттэн тутулуктаах. Вот. Уонна туга диэхпин сөбүй? Оттон бу продукциялар холобура билигин атыыга бааллар, заказка бааллар, биллэн турар партнер буолан баран сакаастыырбытын чэпчэтиилээх буолар сыаната. Онтон партнер буолбакка эрэ көннөрү атыылаһар буоллаххытына доставкатын, тугун барытын эбэн Чэ, холобура, бу кедровитин да, кедровитин самый чэпчэки сыаналаах продукция 2 тыһыынчаҕа сакаастыыр партнер. Оттон доставкалаах аҕыс мөһөөх буоллаҕа дии. Аны 2 тыһыынчаҕа аҕыс мөһөөхтөх 2 тыһыынча аҕыс мөһөөххө сакаастаан ылабыт. Онтон буоллаҕына били хрутуута суох буоллаҕына просто атыылаһар эбэтэр просто сакаастыыр буоллаҕына так манна доставка биллэр 2 тыһыынча аҕыс уонна 3 тыһыынча, 3 тыһыынча уонна доставка биллэр 3 тыһыынча 8 мөһөөх буолар. Онон партнер буолар быдан барыстаах буолаары. Аны партнер буолар диэн холобура тугу да ханы төлөөбөккүн, буор босхо регистрацияланаҕын уонна дьэ хакастыыгын оннук чэпчэки сыанаҕа. Вот. Атыылаһарга эмиэ оннук 3 тыһыынча 8 мөһөөх буолар. Онтон холобура иккини ылыаҥ да, икки продукцияны ылыаҥ буоллаҕа дии, холобура икки продукцияны ылыаҥ. Манна доставканы холобура биир, биир доставканы төлүүгүн. Быһыаната 3 тыһыынча, быһыаната 3 тыһыынча, 6 тыһыынча буолла уонна аҕыс мөһөөх доставкатын төлүүгүн. Ол аата 6 тыһыынча 8 мөһөөх буолар. Вот. Уонна бу манна холобура бу алта уоннуй капсулалаахтар. Бу кедровитин киэнэ 30, 30 уоннааҕылар бу маннык коробкалаахтар 60 капсулалаахтар. Холобура 2 ыйга 2 ыйга 3 тыһыынча диэн олох кып-кыра баттабаттара эрэ тыһыынча курдук буолар. Биир күҥҥэ биирдиини иһитэхпинэ. Вот. Онтон билигин аптека эмэ төһөлөөх сыаналааҕын били эмп ыарыы турар дииллэр. Ту-ту-ту оттон эм атыласпаппыт. Ту-ту-ту атыласпаппыт. Онон бу эмп сыанатын билбэппин гынан баран уруут мин оҕолорум кыра эрдэхтэринэ кыра эрдэхтэринэ ыарыйдахтарына сэттэ күннээх Эмп, нэдиэлэлээх эмп, короче, 2 тыһыынча курдук буолааччы. Билин төрүттэр ааттан ини. Биир оҕолорум студеннар уже. Вот. Дьэ итинник. Онон буллаҕына бу академияны кытта бииргэ буолуун, биһигинниин билсин-көрсүүн, улуустарга кыргыттар бааллар, менеджердэр бааллар, активнайдык үлэлииллэр бааллар. Холобура, Өлүөхүмэҕэ кини баар эҥин диэтэхпинэ, хайыылар, сорох дьоннор буолумматтар эбит. Холобура, миэхэ ыйыппыттарын, холобура, мин инникчиэммин эттэхпинэ, ону кини кытта билис, кини кытта билсиэххин син дуо диибин, сорох дьоннор буолумматтар. Вот, то сорох дьоннор түргэн баҕайытык хайыылар, аһаа, сөп, ол номерын биэр диэннэр. Онон буоллаантан араас араастаан итинник үлэлиэххэ сөп. Уонна Биһи сыалбыт-сорукпут диэн холобура бу Саха сиригэр 1 мөлүйүөн киһи баар, батта дии примерно ча 1 мөлүйүөн киһи баар, быһа холоон, ону ол 1 мөлүйүөн киһи бары биһиги академиябытын билэн, көрөн туһаныахтарын баҕарабыт. Хас биирдии ыалга Бу маннык продукциялар баар буолуохтарына да бу олох натуральнай клинически исследованнайдар. Ол аата клиническое исследование диэн ол туох эбит. Били кутуйахтарга диэн буолбакка били дьоннорго исследование оҥорбуттара. Оҥоһулуннаҕына итинник диэн буолар эбит клиническое исследование. Институт Балахина онкологии Институт микрохирургии Глаза Федорова уонна Институт хирургии Вишневского диэҥҥэ клиническэй испытаниелардаах уонна туохтардаах одобрено Минздравом России. Онон холобура киһи маны смело дьоҥҥо тарҕатан, кэпсээн, дохуокка да тахсыан сөп, оннуттан дьоҥҥо көмөлөһүү диэн биһиги туохпут. Наһаа үчүгэйдик туһаналлар дьоннор. Оннооҕор Операция харах операция харахха наһаа элбэх результат баар харах операциятыттан игин отменили операцию диабеттаах киһиэхэ уонна элбэх баай киһи холобура ачыкытын уһулла. Эт сорохтор уһулаллар, сорохтор ачыкыта суох көрөр буоллулар, сорохтор ачыкыларын уларыттылар. Онон Ол аата булан били кыып-кыра тымырдарга, микрокапиллярдарга тиийэ ыраастаан үлэлиир. Тромбообразованиелаах дьоннор операцияларын хайаатылар холобура эмиэ отменили. Аны сүһүөхтээхтэр туһанылар, давлениелаахтар туһанылар, саахардаахтар туһаннылар, ис-үөс ыарыылаахтар туһаннылар. Онтон ордук ото туох наада. Дии. Ону кытта холобура, оттон ол биир волшебный тугу эрэ иһиэтим даҕаны үчүгэй буолуом диэн буотах. Ону кытта биһи академиябыт холобура ууну иһэргэ үөрэтэр, зарядка оҥорорго, хамсанарга уонна бу өй-санаа ыраас буоларыгар, позитивнай буоларыгар онно хайыыр үөрэтэр. ЗОЖ диэн. Итинник буолла. Кэпсээн-ипсээн. Онон буоллаҕына бэйэтинниин бииргэ буолун, комментарийга суруйуоххутун сөп, холобура миэхэ көмөлөһүн диэн да, эбэтэр буоллаҕына инстаграмтан булан ылыаххытын сөп Туяра Жиркова диэн уонна туохха баарбын. ВКонтакте наһаа буотахпын, онтон да булуоххутун сөп деген этэ. Онно профильга телеграм-каналым ссылката баар, инстаграммар профильга телеграм-каналым ссылката баар, уонна тиктокка баарбын. Вот. Уонна бу ютубка баарбын. Аллараа комментарийга суруйдаххытына оттон билсиэхпит, көрсүөхпүт буолаҕа. Итинник болҕойон истибиккитигэр, бириэмэҕитин анаан истибиккитигэр уонна Чахчы, баҕар, дии биир эмит киһиэхэ баҕар көмөлөһүөм дии. Баҕар биир эмит киһи бу мин кэпсээбиппин өйдөөн-дьүүллээн истэн, олоҕун уларытыа. Оччоҕуна мин олох били сирдээҕи аналбын толордум дии саныам этэ. Оннук бар дьонум Саха сирэ доруобай буолуохха, уйгулаах быйаҥнаах олохтонуохха, аныгыскы пятницаҕа көрсүөххэ диэри.